Dobro večer, dragi gledalci i dragi slušalci, javljamo se iz Poljuda. Pred oko 45.000 gledalaca, po mojoj procjeni ima koji gledalac više, znači oko 50.000. Danas Hajduk igra u najjačem sastavu. Na golu je Simović, Bekovski, Parcov, Cukrovi, Miloš, u half liniji, Čelik, Čopi, Rožić, 7 je Zlatović, 8 Slišković, 9 Zoran 10 Šalo i 11 Svetislav Pešić. A igrači Crvene zvijezde izlazi u najjačem sastavu. Onda na Poljudu već je drugi minut, tuče Miljušić, da bi gol bio dva put više, opet bi išlo preko gola. Znači ostaje 0:0. Selimo se u Maksimir gdje igraju Dinamo i Partizan. Kolega Iviću, da li se čujemo? Pa kako se ne bi čuli, ovo je najjači udarac možda čak i na svijetu. Udarac oko 35 metara. Javljaju mi da je u međuvremenu pao zgoditak u Nišu. Znači Real iz Niša sve redom šiša 1:0 Panajotović. Vraćamo se kod onoga udarca i da je 35 metara i da je gol 4 puta veći. Opet Mišović preko gola, opet je dopucao, pa to drugi nego Tuce. Sada selimo na Koševo gdje igraju Sarajevo i Železničar. Kod lopte je Safer Cušić i dok loptu ima Safer Cušić puštamo ovom jednu numeru iz našeg studija. Suza je svanula, suza je iz oka kanula. Opet smo na Koševu, Sušić 1:0. Šta da vam kažem u ovome trenutku i sve skupa kad se sabere i oduzme, samo jedna momčad igra danas, a to je... To su naši bijeli ptiči koji na Poljudu vode 1:0, a ko je bio strelac? Pa u ovome trenutku slabo vidim, ali to je to, Lars Slišković. Selimo se opet u Maksimir, Dinamo Štef, Dinamo Astref, Deverić Štef i ostaje 0:0. Sudac Martun pokazuje da je to kazneni udarac za fudbalere Partizana. Jedini sudac koji vidi ovaj 11-terac, a to je Martun iz Laškoga. Zdaj pa se oglašamo še za Bežigrada, tukaj nič novega, Olimpija Maribor, Vili Ameršek, Peter Ameršek in out. Madonna di Campillo, Paušar, ali me slišite? Halo, Paušar, ali me slišite? Halo, Paušar, ali me slišite? Kako vas ne bi slišal tukaj iz italijanskih Alp, kjer čakamo na drugi slalom svetovnega pokala. Bojan Križaj bo štartal številko 1, trenutno drugi v slalomskem seštevku svetovnega pokala. Zdaj je že odrinil iz štartne kočice, na progi je postavil jo je naš trener Filip Gartner, odlično vijuga v gornjem delu proge. Kaj bodo zdaj pokazale ure pri merjenju mestnega časa? 32:58, Križaj najhitreje na progi, zdaj je že v ciljni strmini, gosta megla je tukaj, komaj ga vidim iz svoje komentatorske kabine. Križaj je v cilju, Bojan je prvi, vendar ni čudnega, saj je tudi štartal kot prvi. Zdaj bo šel za njim bolgarski volk samotar Peter Popangelo, potem Andreas Svencl iz Liechtensteina in potem Paul Fromelt, še en slalomist iz Liechtensteina in pa mojster mestnih rezultatov Jože Kural. Ajmo, gremo!
A sada sjedimo još u košarkarske dvorane, najprije u Sarajevo gdje igraju naši studenti. Kolega Hadži Muđirović, da li me čujete? Pa kako vas ne bi čuo u ovom trenutku, rezultat je 86-84. Vodi ko drugi nego Bosna. 86-84 i novi napad Partizana. A u Ljubljani je time-out na utakmici Smelt Olimpija Jugoplastika. Slušajmo šta kaže Zmago Sagadin. Pa treba pojačati obranu, ne igrate obranu, a ti samo stoji. Idemo jače u odbrani, inače ćemo dobiti. I javljamo se sa najvećeg derbija na derbijima. Sala Pinki, negdje oko 40 do 50, oprostite, 5000 ljudi navija za hajde se čuje, hajde da, evo nas u Skenderiji, oprostite kolega Pantiću, Skenderiji 88-86 pogodio je Mutapčić, a sudac Remsko je bio daleko, sudi prekršaj za Bosnu. Znači, zna se, to je naš domaći sudac Remsko, još slobodno bacanje za Mutapčića. Da je naša Bosna nepobjediva. Bio je tamo blizu Matijević ispod koša, ništa nije svirao, a Rems sudi prekršaj u napadu. Prekršaj u napadu znači pobjeda ostaje u Skenderiji. Idemo u salu Pinki da vidimo šta se događa u sali Pinki gdje igraju dva velika rivala, Partizan, Crvena zvijezda. Na jednoj strani Bogoslavije, a na drugoj strani Sveti Sava. A kako je Hruševcu? Evo veliko! To je rekar! Dobar večer iz Šoštanja. Danes mestni derbi gdje igrata Elektra in Šentjur. Pa ja sam ovdje novi trener u Šoštanju, ja bih čestitao ovome treneru Šentjura Pučku koji je uveo ovog mladog, darovitog slovenskog igrača Spahića. Vidim ovdje u Sloveniji ima materijala, samo treba da se radi. Ja ne znam kako znate gdje sve sam ja radio, ja sam bio Panathinaikosu, Olimpijakosu, zvao me Zadar, Cibona, Jugoplastika, ali ja sam odabrao ovu malu sredinu Šoštan. Šoštan, da ga malo podignem i da je z njega napravim jednu veliku košarkarsku ekipu i danas su sudci odlično sudili, ja bi im čestitao jer to je bila veoma teška utakmica, a Šentjur sa ovom igrom 3-3 sa tim uličnim basketom nikako nismo znali da se prilagodimo i na kraju zasluženo smo izgubili. Hvala.